yang dipasok di mata jolmai mago di bagasan dosa asli rohani di mata jolma terusli pasca doa kebagana naik pengisipai mau jelas yakosan di jolma terusai ini nado tung tagan marlomo di muhamad midah hamatean di pacati minat pancaboga data donan yang melemu baranai sian dalanna akan asiraw asa mangol iban sian darobi nunga di pakotong dian naik konrosi palua parusai tabegema panitanyon Jesaya sadang dan sabuan satu sepusia dumi sero mamu asaman dabuda buika inna jauba tunsura rara desa menang songan abid bunga dadak Dokter coba yang aku songan nikah MP rara songan abid kasumba gabe songan hapus bunguse Molo ringga samu mangion doa Saibang munada minadedani gogoni kanul Jesaya 4 ayat 21 Diari nasa sadai sobat uli jalan marang mulia matunas ni Jehovah gabe hubut uli parmuli ditanui diaka mamalua sian Israel jalan tarkualna badia sobat akanan teba di Sion do di Yerusalem nasa natar surat luarna di Yerusalem dapotan hakalur Yesaya 54 ayat 1 ayat 2 Sata krisa prelina buta di koko alai papu mo mudo muse mari hide apa asli orang muda tagan di partia di kruku buta bunion bohi kusa tokin mari do koko alai mari hide dengan bahasa saling melina siangku minda jauh bahasa badro Yesaya itu ayat 10 Rodi 15 di bagianmu apalah Tuhan sendiri mengadakan sadat dan kamu di zaman gabe-gabe mangsa dan kamar gaji jalan tumbuhan sadaan jalan bahinon nama warna ikmahnya mantega kemul situasi lomba dan panganona Paimai di bodoh, mabolong pun nancak jalan memilih nabinya. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tuhita sada anak papetu abanani dosokot harajau jala bahinonna maguarna si partami halongangan si ulu balak di debata ama sadere di lelekna raja ni hadameon bahe magaganda ni harajau dohon hadameon naso marujung di habangsa ni si David dohon di harajau nai pahotong dohon patuguhon mahite-hite patik dohon katigoran olang nyon lo di sadere di lelekna hamuruhon di Jehovah sebot patupawan somani Yesaya 10 sada ayat sada 22 Dungi luar sada tunas yang tungko di sinisai jalaman parbue sada tubis ngatubu siar muratna jadi songgok mati banan ton dini Jehovah ton dini habis suhon lohon habis tara ton dini panujurion lohon haburohon ton dini panbinotoan lohon niat marunjon Jehovah Yesaya 10 sada ayat 3 Jala kalau ngomong ngadu kadulatan marado perdebatan Jala dan menghukum ibana merguru tumpat nida di matana Jala dan menghukum ibana merguru tuna di meke di ikolna Maleakhi 3 ayat sada idama suruh kuma surat asa dipadiri dalam dijelung dumi topuma rotu mohok corona tuan nadi dua muna dohon suruan di perpadanan nah dan untun muna
idama naroma ibadah. Zakaria 9 ayat 9. Maria dia situtu maho ale Sion maro kolom maho ale Yerusalem idama naroma raja tumopoto partigo ibadah jala sifar kota nasere rohana jala marsibudul di halode dohongi anak di halode ina-ina. Mika 5 ayat 1 2. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamet hu dohonia anggot tumpola jujuron tu aka huta maribu-ribu di Juda habis yang hodo haroron di nagade panggonggong ini Israel jauh aka haroron sian lahinan siang aka ari narobin sarereng lilingnan dibahini pasahatona manasida sangat rodin tinggi panitibuan di nama manubuan jala mulak pasu-pasu dini aka haha agina tu aka anak di Israel.